canon tonnant en basse continue, obus fusant et percutant, balles qui sifflent, mitrailleuses, grenades et lance-flammes. La menace est partout. D'en haut, sous les avions et les tirs d'obusiers, en face, avec l'artillerie adverse, et même d'en bas, quand, croyant profiter d'un moment d'accalmie, au fond de la tranchée, où l'on tente de dormir, on entend l'ennemi piocher sournoisement au-dessous de cette tranchée même, au-dessous de soi-même, creusant des tunnels où il va disposer des mines afin de l'anéantir, et soi-même avec. On s'accroche à son fusil, à son couteau, dans la métal oxydé, terni, bruni par les gaz ne lui plus qu'à peine, sous l'éclat gelé des fusils éclairants, dans l'air empesté par les chevaux décomposés. La putréfaction des hommes tombés, puis du côté de ceux qui tiennent encore à peu près droit dans la boue, l'odeur de leur pisse et de leur merde et de leur sueur, de leur crasse et de leur vomi. Sans parler de cet effluve envahissant de rances, de moisis, de vieux, alors qu'on est en principe à l'air libre sur le fleuve. Mais non, cela semble renfermer jusque sur sa personne et en elle-même, à l'intérieur de soi, derrière les réseaux de barbelés, crochets de cadavres pourrissants et désarticulés, qui servent parfois aux sapeurs à fixer les fils du téléphone. Cela n'étant pas une tâche facile, les sapeurs transpirent de fatigue et de peur, ôtent leur capote pour travailler plus aisément, la suspendent à un bras qui, saillant du sol retourné, leur tient lieu de porte-manteau. Tout cela ayant été décrit 1000 fois, peut-être n'est-il pas la peine de s'attarder encore sur cet opéra sordide et puant. Peut-être n'est-il d'ailleurs pas bien utile non plus, ni très pertinent, de comparer la guerre à un opéra, même si, comme lui, c'est grandiose, emphatique, excessif, plein de longueurs pénibles. Comme lui, cela fait beaucoup de bruit, et souvent, à la longue, cela est assez ennuyeux. Je vous invite maintenant à observer une minute de silence. Mais je t'entends pas. Quoi? Non mais là je peux pas. Je te réponds. Oui, je te rappelle. C'était à une nuit divine que ta voix câline me brille jusqu'au jour. Pour toi, ce n'était que folie, et je jurais meurtri d'oublier ton amour. Mais quand j'entends ta voix qui chante et comme une berceuse, j'adore malgré moi tes paroles, même trompeuses. En rêve, je revois tes étreintes si langoureuses, et j'oublie ma douloureuse. Mais quand j'entends ta voix qui
me prend et qui m'ensorcelle, rempli d'un folle émoi. C'est toi seul que mon pauvre cœur t'appelle. Et quand je viens vers toi, comme un chien subit et fidèle, l'existence me semble belle lorsque j'entends ta voix. Monsieur, monsieur.